Saygıdeğer Ahmet abimiz. Gel hadi gel. Gel. Vay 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 vay. Nar gibi kızardı maşallah maşallah. Et ya bak. Biz böyle 2-3 tane balığımızı yakalayıp onları yok. Daha 2-3 tane onca çıkar ha. Onca çıkar ha. Eyvallah gel beraber olsun. Önce ekmek arası yapıyoruz. Ahmet abi bunun üstü güzel mi kızardı mı ne ya? He sabah.